Qurban bayram, bu qırımtatarlarnıñ bayramı. Qırımtatarlar bu bayramda qoynı keseler. Men büyüklerniñ qollarını alam. Olar maña para bereler. Qırımtatarlarnıñ bayramı ve musulmanlarnıñ bayramı. Qurban çalalar. Ağa ve baba namazğa keteler. Men qollarnı acıyım. Men büyüklerniñ qollarını alam. Büyükler maña aqça bereler. Niçego. Orazadan soñ, 70 künden soñ Qurban bayram ola. Qurban bayramda qoyunı soyalar ve üç parçağa böleler. Bir dane parçanı fuqarelerge bereler, ekincisini soy-soplarğa bereler, bir danesini, bir danesini özüne. Men büyüklerniñ ellerini alam. Etot prazdnik odin iz velikih tatarskih prazdnik, musulmanskih. Çerez semdeset dney posle Oraza bayram. Na etot prazdnik prinosят žertvu, eyo nado kuşat i vsem razdavat. A esli mı budem jalet, kogda eto prazdnikom ne budet. Ya s babaşkой hojу v cami. Potom mı prihodim k babaşke, i tam dom çistıy-preçistıy vstayot. Stol nakrıtıy, kuşat est. Mnogo sladostey, eşö qartanayki našey mnogo sladostey qartbabayki. Ya znayu, çto rejut barashka i raznosят sosedâm. Ya oçen lüblü barashku. Babaşka hodit v cami. Mı nakrıvaem stol. Bu bizim milliy bayramı. Qurban çalalar. Baba ve ağa camige baralar. Sofrağa biz tatlı şeyler qoyamız.